Oso ondo, arratsaldeon, zaretela ongietorriak. Gaur amaiera emango diogu poetika jardunaldien aurtengo edizioari, baina poesia eta musika emanaldi berri bati hasiera emateko. Koronavirusak eragindako egoerak zeharo zaildu digu, arinagoa behartzuen jardunbidea, baino zorionez, Koldo Mitxelena kulturuneko eta musikeneko arduradunak, gonbidatuak izan ditugun poetak, literatura kritikariak eta musikariak, zuek, entzulego eta lagun fidelak, denon artean asmatu dugu. Kultur jardunaldi hauen nondik norako ibilbidea txukunetik gorakoa izan den lankidetzaz egiten. Barkatu. Ez dakigu etorkizunak zer ekarriko digun, ertz askotako arazo larri honekin, baina orain momentuz zorionak eta eskerrik asko guztioi. Señoras y señores, queridos amigos, queridas amigas, con verdadero placer doy la bienvenida a esta tribuna al poeta Abraham Gragera, al crítico y también poeta Juan Manuel Uría y al jovencísimo violonchelista leonés Eugenio Madrid. Agradecemos a los tres que hayan aceptado nuestra invitación y a todas y todos ustedes muchísimas gracias por acompañarnos en este cierre de curso titulado Poética. Y lo hacemos curiosamente con un poeta que apuesta más por abrir caminos que por agotarlos. Ese es un magnífico presagio. Una persona abierta en gustos poéticos y literarios, su pensamiento, su preocupación por el lenguaje poético encarna perfectamente la idea de estas jornadas. Dice Abraham Gragera: lo único que le pido a un libro de poesía es que en él haya poesía. No me importa si está escrita de una manera o de otra. Si es más moderna o menos, me da igual. La poesía es difícil de simular, al menos a largo plazo. Dice Abraham Gragera: es el lenguaje el que se expresa a través de nosotros. Somos meras encarnaciones de nuestro idioma y estamos obligados, si nos tomamos nuestro arte en serio, a buscar que ese idioma llegue a encarnar verdades y a hablarles a los demás de lo que realmente importa. Dice Abraham Gragera: la poesía es un antídoto contra el uso paupérrimo del lenguaje, un uso que nos hace seres más tristes y más capaces de cometer cualquier injusticia o de someternos a ella. Y etcétera, etcétera, etcétera. Así podríamos alumbrar un manual básico sobre el oficio de poeta, solo con lo que Abraham Gragera dice, por su conocimiento, por su conciencia, por su precisión, por su honradez y sabiduría. Esta tarde tenemos la inmensa satisfacción de recibir a uno de los mejores poetas jóvenes, por qué no decirlo, poetas jóvenes en lengua castellana. Con nuestro agradecimiento les dejo con el poeta Abraham Gragera, con Eugenio Madrid y con Juan Manuel Uría, a quien ya cedo la palabra. Eskerrik asko. Buenas tardes a todos. Muchas gracias, John, muchas gracias, José Luis, por darme la oportunidad de dar esta entrada, este introito a la palabra de Abraham Gragera. Es un honor para mí. Gracias a ti. Gracias. Por tu trabajo. Y si ustedes me lo permiten, voy a leer un texto que he escrito para la ocasión y el cual procedo a leer.
Abraham Grajera o el cuerpo de la palabra, que también se podía haber titulado La palabra que danza el poeta, que danza su palabra imposible en la cuerda inestable, en lo alto de su tensión imaginativa. Inestabilidad, tienes nombre de milagro, dice, no menos milagrosamente Abraham, pues la palabra poética será palabra sagrada o no será. Y milagrosamente deja la huella de su paso, una huella que irá más lejos que su paso, que sigue diciendo muy bien Abraham, poeta de la danza, poeta de la palabra que toma cuerpo en el papel, cuerpo inestable, decía yo, porque inestable es la vida, que es tiempo, y es memoria, y es pasado y futuro, y es muerte, y es nada. Es tragedia que nos llama desde su eco remoto en forma variada, pero recurrente, con forma precisa, antigua, pero actual, ajustadas simpáticamente a los aconteceres contemporáneos. El baile, la danza, es impulso primitivo, naciente inspiración del hueso y del músculo, de la sangre, necesidad de expresar padecimiento, dolor, alegría, esperanza con sentido, evocar en un escenario, y escenario es la vida, la memoria de la que hablaba antes, memoria tan cara para Grajera, pues en la memoria está todo, en la memoria está el misterio a desvelar, lo que no podemos perder, no, de ninguna manera. El poeta moderno, ha de guardar ese secreto, ese misterio, trasladarlo con su voz al papel, al escenario, y darle el nombre que requiere, darle también la forma competente para que trascienda poéticamente a quien lo lea, para que lo conmueva y lo lleve a pensar, a replicar lo leído, a penetrar en ese misterio que es, repito, la memoria, y que en nuestros tiempos tan descuidada tenemos, olvidadizo tiempo nuestro, que vive en un presente que por escaparatista no existe, en un malentendido carpe diem que convierte la tragedia en punto ciego, en un despojamiento, una desnudez violenta de lo humano, en una alienación. Y es lo humano precisamente lo que pertenece y es centro de la poesía de Grajera, lo humano, el hombre, la forma humana del tiempo que dice Abraham. Y sí, quizás sea cierto que la poesía sea la herramienta que humanice el mundo, que dé a lo humano el contenido propio del que viene careciendo. Y esa humanidad no puede ser sino la del tiempo restaurado, la de la memoria perdida, la del pasado que espejea con el futuro en un continuo del tiempo donde por fin hay una escena completa de lo que somos, hemos sido y acaso podamos ser, si con todo llegamos a tener un criterio, una mirada crítica, y así aprender y continuar caminando sin incurrir en el refranero que dice aquello de, ya saben, tropezar en la misma piedra. La poesía de Abraham Grajera es, por lo tanto, memoria, es tiempo recobrado, es inestabilidad del andante que permanece aún así en el camino, hollando y sabiendo que la huella es más que el paso, si sabemos nosotros después, claro está, mirarla, si tenemos la valentía y la honradez suficiente como para mirarla, conscientes de que es un molde para llenarlo de luz y convertirlo así, acaso, por esa atención, en una huella luminosa. En este sentido, o además en este sentido, su poesía está indisolublemente unida a la idea de la muerte, a la noción del fin. Y aunque todo nacimiento sea un perdón, que dice el poeta, morir tal vez sea una excusa, una verdadera excusa para que la muerte, porque la muerte lo compacta todo, compacta el tiempo del que estoy hablando, compacta la vida, da un sentido, da un tono también. Y quizás sea al cabo lo único que ignore el fraccionamiento y la inestabilidad del poeta, lo que une como un subtexto la existencia,
dándole esa pátina trágica, esa fatalidad que parece se repita cíclicamente y que la memoria, en forma de historia, nos entrega cada cierto tiempo, casi en cada generación. La muerte, pero también el amor. También es el amor, ¿verdad, Abraham? También el amor es parte de ese subtexto. También él compacta. También el amor es parte del alimento poético y cava hondo en la memoria. El amor y la muerte como dos vectores, como dos realidades firmes en esa otra realidad mayor, múltiple, esquiva, extraña, que Abraham, como poeta, enfrenta en sus poemas, dice en sus poemas, reta y problematiza en sus poemas. Eso sí, no hay en Grajera un ápice de realismo. Sí, en cambio, hay realidad, mucha realidad, toda la realidad, con sus infinitas capas, pero no realismo. El realismo, como lo entendemos comúnmente, pues la palabra realismo, como tantas otras, está expropiada. Es una forma menor, una interpretación banal, tópica, evidente, de una realidad que es, sin embargo, calidoscópica, objeto complejo a analizar desde múltiples ángulos y puntos de vista. Abraham, por todo esto, no representa ni en sus poemas, ni en su dramaturgia, ni en el papel, ni en el escenario, la realidad, ni mucho menos dedica su preciada palabra, su sagrada palabra, a la anécdota, al espectáculo pobre de narrar lo presente como una moda. Él, muy al contrario, acude a la mitología, al arquetipo, que mejor activa el atávico común, excita lo profundo que hay en nosotros, lo que nos mueve esencialmente como humanos, radicalmente como especie. Poesía que es de la memoria profunda, poesía también elegíaca, poesía que presenta la imagen original de la verdad sin tapujos, sea la verdad lo que sea, y que toma la forma de un lenguaje extrañado, lógicamente poético, un lenguaje que es poesía y pensamiento, poesía del pensamiento, porque no hay poesía sin lenguaje, porque no hay poesía sin pensamiento, sin lenguaje intenso, cargado eléctricamente, fuerte, que contenga en sí una idea como una comunicable semilla. La poesía de Abraham Grajera está así radicalmente anclada en el pensamiento poético y la idea, cargada poéticamente, es su dínamo, su catalizador. Poesía que toma la forma del cuerpo del lenguaje, o del cuerpo humano que danza, que se expresa, que se retuerce, que grita en su movimiento, que danza el dolor, que danza la esperanza siempre trágica, que danza la belleza siempre terrible, la belleza terrible que es la belleza inalcanzable, la belleza de lo real otro, de la realidad otra, sabiendo que no hemos perdido el mundo, pero que nunca merecimos su belleza, dice Abraham. Belleza que es la que reivindica con su arte, la que quiere despertar en nosotros. Y esta, en mi opinión, es una visión eminentemente política. Como política es la problematización de la realidad de la que hablaba antes. Como política es la centralidad de la memoria. Como política es también la apertura que deja Abraham, la libertad que deja al lector, al espectador, para que integre en su propia memoria, en su vida, lo que está leyendo en el papel o viendo en el escenario, y así sus sinapsis coagulen en otra posible realidad, en una versión distinta, en una información inédita que lo transforme. Porque hay en la poesía de Abraham esta intencionalidad, esta voluntad transformadora, voluntad irrenunciable, por lo demás, creo, de todo verdadero creador. El hermetismo con el que se juzga a cierta poesía o a ciertos poetas, como René Char, por ejemplo, o Paul Celan,
o Gamoneda, o uno de los referentes de Abraham, César Vallejo, es juicio injusto. Pues si un poema abre el sentido, si un poema permite múltiples sentidos y deja al lector que lo acabe, que lo interprete, eso es libertad, eso es apertura, eso es todo lo contrario del hermetismo, que sí tienen los poemas anecdóticos, los banales poemas de circunstancias a los que hoy nos tienen acostumbrados tantos poetas que se dicen de una forma arrogante y reduccionista de la vida. Poemas narrativos, periodísticos, que representan con un lenguaje simple lo que a ellos les sucede. Estos poemas de primera y última lectura, efímeros en su potencial sedimento, si están cerrados, si son herméticos, pues no dan posibilidad de más significado, pues no permiten otro sentido, pues no dejan que el lector vaya más allá con ellos, crezca desde ellos, comprenda y acaso transforme su vida a partir de ellos. Digresión aparte, y les pido disculpas, es la de Abraham, sin ser hermética en el malversado sentido del término, salvo claro está para los perezosos, una poesía sí abierta, política, insisto, y por supuestísimo, una poesía que amplía el sentido, que aboca al lector a ir a ese más allá, a cultivar su propio poema y comenzar una andada a su propio ser, o de su ser a otro lugar, en un permanente siendo, pues esto es precisamente conmoverse la belleza, según André Breton. Abierta y con voz múltiple y formalmente diversa. Esto me remite por alguna razón ahora a la noción de identidad moderna que choca con otra también actual y más maquillada, la centrada en el yo, en un yo cerrado, monolítico, y que representa esa poesía de trampantojo de la que antes hablaba. Sin embargo, intuyo que la identidad de Abraham está en otro código, que es la de la nada, la del vacío y la fragmentación, pues desde Freud y Nietzsche ya se sabe que la identidad es hija de la sospecha, y sabemos que somos muchos a la vez, que hay multitud dentro de nosotros, muchas veces en nuestro interior, no una sola ni unívoca. Por eso Abraham deja que hablen todas las voces, las deja engendrarse y parir nuevo lenguaje en el poema. También formalmente, sin caer en el mal gusto de un estilo, eso que también se ha convertido en un mantra del arte, en un engaño aceptado, en un tic acrítico. Tener un estilo propio, característico, como si esto no fuera esclavitud, como si no redujera las posibilidades formales, los horizontes de juego. Abraham, en cambio, deja su ser fluir, su yo desintegrarse, su identidad estallar en mil voces, en un vacío que la poesía completa, llena, en una interrogante magnífica que nosotros hemos de responder con nuestra lectura, sujetos, dice Abraham, por la percha de la interrogación. Su identidad así, multiforme, se traslada al papel en distintas formas que son herederas de una tradición que él ha estudiado con detenimiento, porque también esto es memoria, porque sabe muy bien que la poesía es un oficio, que es un trabajo arduo de formación y que no hay atajos, que el poeta comienza leyendo. Bien, hasta aquí una mínima parte, una sola faceta del sentido del arte y de la poesía inabarcable de Abraham Grajera, según claro está. Este que ahora habla, falible como el que más. En lo que no creo, sin embargo, que me equivoque es que la poesía de Abraham Grajera, es una poesía necesaria, es una poesía radical, una poesía que también, por supuesto, requiere comunicarse con un lector igualmente necesario, pues que conlleva exigencia, pues requiere de un lector activo, dispuesto a entablar esa comunicación. Encontrará su estirpe poética este lector alejado del entretenimiento vacuo, del consumo de poesía baladí. Parece que sí, pues aquí están ustedes, amigos y amigas, dispuestos a escucharle,
a danzar con la palabra de un gran poeta. Y yo me sumaré ahora a ustedes y por fin ya me callo, pidiéndote antes disculpas, Abraham, por la impertinencia de mis palabras, pues que además son las tuyas las esperadas hoy aquí y sin duda serán más claras y mejores. Muchas gracias. Buenas tardes a todos. Quería dar las gracias en primer lugar a Jon Obeso y a José Luis por contar conmigo para este ciclo. Me encanta esta ciudad, siempre es un placer poder volver aquí y además si es participando en un ciclo poético que ya tiene un largo recorrido y que tiene un prestigio incuestionable. Millones de gracias por tus palabras, Juan Manuel, porque me han parecido muy lúcidas, muy comprometidas y tremendamente generosas. Te lo agradezco de verdad. Voy a leer poemas. Yo no he publicado mucho, de momento solo 3 libros. Espero que el cuarto salga el año que viene, si todo va bien. Voy a hacer un repaso en orden cronológico de esos 3 libros. Escogeré unos cuantos poemas de cada uno y tendremos también la oportunidad de disfrutar de la música de Eugenio. Espero que lo disfruten. Voy a empezar. Perdón. Se me olvidaba un detalle importante. El susurro del polvo. Me sobreviviréis sin excepción, objetos, lámparas, llaves, vasos, cuartillas, ceniceros, líneas rectas y curvas que ajenas dibujáis mi camino y mi cuerpo. Y sobreviviréis también a la memoria de todos los que un día poblaran con vosotros su lengua y sus vitrinas, su muda arqueología. Lo que venga después no habita en las palabras, y puesto que la tierra reclama cuanto es suyo, forma, no sentido, es inútil trataros como a un testamento. El bien y el mal no pasarán de aquí, ni el frío, ni el infierno. Sujeto por la percha de una interrogación, vivir es predicado, y por eso os arrastro más acá del silencio, mientras cuelgo mi ropa usada ya, sin dueño, en un armario al fondo, donde solo se escucha, como nieve que cae, lenta, sin viento, el susurro del polvo. Siete presentes. Ya las conoces. En cierto modo son como la gente, están deseando encontrarse, las nubes, las palabras. Por eso ahora, tras el relámpago, cuando las nubes pugnan por echar raíces, las palabras se reúnen para preguntarse dónde se encuentran los que desaparecen. Y los silencios mudan de lugar. Y la vida es casi más rara aún, menos nuestra de lo que suponíamos. Ya nos conoces. Mi amor por ti compite con tu amor por todo. Pero si no te amo, no puedo estar en todo. Ya solo sé vivir entre 2 letras, 2 cifras, 2 palabras, más allá o más acá de la duda de no saber si sé vivir. Porque vivir es casi. Anocheciendo, como en el interior de las manzanas, en su piel, como un olor, un objeto perdido,
una sombra, carne desorientada, en ciudades y campos locamente semánticos donde vivir no es privilegio ni signo de nobleza, sino algo que sucede mientras las cosas callan, anocheciendo, hasta que cante el mirlo, noche oscura del alba. Cuando no despertemos y se mezclen tus rasgos y los míos, cuando la hierba tararee una canción sobre nosotros y el topo ya no cante el mito del murciélago, cuando de la palabra identidad solo se entienda la última sílaba, ¿quién se preguntará qué quería yo decirte, como ahora me pregunto si lo sabré entonces? La realidad no se puede permanecer en ella ni intentar ir más lejos. Estas ropas encima de la silla, esta lluvia sin cuerpo que la precise. Amor que empobreces al que recibe tanto como al que no. Aléjanos del reino de las intenciones, permítenos dormir así, fetalmente abrazados, como dicen que duermen las interrogaciones. Sobre el amor. Hay en las piedras de este paisaje amarillento estrellas que cayeron cuando tú no existías aún. Las estoy viendo brillar, enrojecidas por el sol del ocaso, muy lejos de tus ojos. Estrellas que pesaban mucho más que la noche. Fragmentos de constelaciones que no tuvieron nombre y que reúno fugazmente en mi memoria como una gota de agua derramada en la arena antes de que la noche los vuelva inencontrables. Lo sé, es vano este trabajo. Es pretender la plenitud del ave partiendo de una sola pluma, el universo trazando torpes líneas que van a dar a ti, estrella nunca sida. Sé bien que es imposible imaginar el centro de tanta gravedad desparramada, de tanta periferia indiferente a su desposesión. Algún día, el suelo que ahora te sostiene vagará hecho pedazos a través del vacío hasta depositarse en un suelo semejante. Tus huellas llegarán más lejos que tus pasos. Puede entonces que alguien de aspecto insignificante abrigue entre sus manos un trémulo cristal, un oscuro latido, el brillo inabarcable de lo que en otro tiempo fue tu corazón. Y una sola piedra le daría sentido a un mundo que ya te estará amando sin saberlo, un mundo erguido frente al centro y frente al caos. Si no estoy a tu lado cuando el sol se anuncie, recorre sus caminos sin temor, descalza. Si he perdido mi tiempo en los alrededores, la voz en cada obstáculo que piso, lo he hecho únicamente para evitar que caigas.
de esta última luz, sus lugares comunes, de cómo nos sorprende todavía tomando decisiones para pertenecer, cómo acostumbra a devolver su carga de dolor a cada gesto, sus lugares de origen. Hemos hablado tanto, la hemos visto llegar tantas veces, aterida y risueña, callada y frágil, la hemos visto posarse en tantas cosas, buscando un sitio donde pasar la noche con la delicadeza de quien lo ha soñado todo, después de todo. Si las cosas nos miran como si no supieran hasta qué punto están en todas partes, como si vivir fuera solamente una estancia en la resurrección, donde echamos de menos a los desconocidos. Quizá es porque se sabe el sueño de las cosas, porque les cuenta todo lo que no fue dicho, o porque se detuvo un instante en las gotas dispersas que las nubes prendían como huevos de mundo en las plantas pacientes sobre la muchedumbre de los charcos. ¿Quién sabe qué caminos oscuros, qué distancias recorre cada día hasta saberse el sueño en el que participamos, a pesar de nosotros, de nuestras intenciones, y mirarnos así, como si no supiéramos hasta qué punto nacer? Es darse cuenta de que no se está, porque no tiene dorso, como los muertos o las heridas. Quizá también nos miren, quién sabe, quizá se digan entre sí, ahora están desnudos en la luz, cuando la noche llegue, se cubrirán con ella. Me pregunto, ¿cómo recibirán a los que mueren, los que nunca llegaron a nacer, los que no hayan nacido cuando todo muera? Quizá no sea tan solo una cuestión romántica, después de todo, porque no habríamos de soñar, tal vez, con todo el mundo. El ancho mundo conocido, repleto de desconocidos capaces de sentir la más elemental añoranza, la de un desconocido por otro desconocido, cualquiera. Si dormir, tal vez, pero soñar no nos protege del dolor ajeno. Quizá al morir no nos volvamos del todo indiferentes, después de todo. Nuestros nombres. Ahora, imagina que fuésemos capaces de renunciar a cualquier ilusión, incluso a la de ser inmunes a las ilusiones, que callamos y al callar descubrimos que el silencio también lo disfraza todo, que todo lo que existe tiene un nombre para cada cosa que existe y existimos, porque las cosas saben cada nombre que cada una de ellas nos ha dado. Imagina que al pronunciar un nombre, una sola palabra, recordásemos lo que las olas insinúan con sus innumerables lenguas a los peces reunidos en la luz de los últimos reflejos como oscuras sinapsis extraviadas. Esta tarde de marzo, que nosotros también fuimos dichos, que nada de lo dicho pertenece a quienes administran las palabras, que verdad es lo que no se puede poseer y por tanto somos verdad ahora al decir nuestros nombres como las cosas los dicen, sabiendo que callar es poco hospitalario con los que ya no tienen qué decir. Imagina que fuésemos capaces de encontrarnos en lugares que no han nacido aún, que nuestra larga canción de despedida naciese en realidad de un miedo más profundo, el de la permanencia, de donde las palabras nacen, que todo nacimiento es un perdón, mirar cómo se miran las cosas entre sí, o este amor animal del que volvemos, sabiendo que no hemos perdido el mundo, pero sospechando que nunca merecimos su belleza. La oveja. ¿Cómo hablaré de ti sin alegorizar? Estás tan connotada, ahí, junto al arbusto. ¿Cómo describiré la nada, acogedora noche en su término justo, el rebaño de brumas que se te viene encima, el ladrido distante del viento de noviembre? Dime, ¿con qué rima? Más que a los ritos de los sacerdotes, me recuerdas a Ulises en su pantomima.
Me recuerdas a nadie, aunque tú estás más sola en tu ninguna. Eres como el extremo de una nube delante de la luna. Parece que te mira con ansia Polifemo tan barroca. Parece que la noche toda es boca. Dan ganas de tocarte. Alivia verte así, desde tan lejos, cercada por la O del telescopio. Pastora de tu nombre, recuerdas a los astros y a los viejos, aprendices de hombre, su futuro, el rumor de las olas en el mar, la tumba sin cerrar de Palinuro. ¿Quién sabe cuántas veces has conjugado el verbo ir en el imperativo de ver donde termina? ¿Quién sabe por qué aquí, casi dentro de siempre, como todos, te dejas acunar igual que una piscina rodeada de sed por el océano? Has doblado los codos, porque tu sed es dulce y tu balido no puede traducirse, tu mudez no puede pronunciarse en otra lengua que la del ciervo huido. Pero tú me pareces más hermosa, más digna de sacar la lengua, harta como un onagro del desierto al futuro del milagro. Porque tu sed es dulce y sales en los libros de oraciones. Allá en el reino de los cielos, quizá te envidian las constelaciones. Y la tierra, que ignora en qué constelación está encerrada, tal vez tirita como tú. El frío es universal, cada constelación una alambrada. Un puñado de sal contra la gran costumbre de lo oscuro. Unos ojos que lloran, universo, es poco más oveja que un dibujo en el vaho de la ventana o los trozos perdidos de algún muro. Es como una madeja tejida entre el aliento y la mañana. Tú ya no la verás, probablemente, qué sé yo, qué ven tus ojos donde. Si te has perdido porque estás demente, o como el último ejemplar de todo lo que existe es cada cosa, te has buscado un altar donde ser cosa antes de ser inexistente, como la mariposa. Es el alma, y tú solo la humilde, la oruga que no cabe en su capullo. ¿A quién darás abrigo? Pareces una tilde, dormida sobre una vocal abierta, mirando hacia ojalá, y yo mirando hacia ojalá contigo, solo que estás despierta.
Amor propio. 1. Catalina. Si bajo mis palabras no hace frío, es porque imitan tu forma de tejer. Si mis canciones son solo murmullos, es porque tú cantabas así mientras tejías, como acunando a los que no han nacido. Si en mis palabras todo está presente, es porque nos miramos todavía hasta llegar a ser lo que ven dos espejos cuando nada se interpone en su reflejo mutuo. 2. Haciendo picón. Yo recogía ramas más pequeñas, terrones rotos con el zacho, y después me sentaba. La pira que él tejía como un nido, el humo somnoliento, las ascuas cenicientas que el aire pretendía pegar en el talón del cielo azul, huellas de rostros, rastros de caracoles perdidos en la escarcha, tan callando. Él sonreía, absorto en su tarea de dar a luz al fuego, de dormirlo para llevarlo a casa, al calor de los suyos, como el hombre que sabe que va a morir al hombre, renunciando. 3. La bandera. El bieldo y el rastrillo, la hoz, la majadera, las tinajas bollantes de aceitunas en agraz, qué música tañían, mientras la fruta del verano tardío se adormía en la habitación de atrás y el agua lavandera se escurría con antojos de río de las cumbres nevadas del Pilón. Música que los ojos no entendían, pero que oí cuando ella me abrochó los últimos botones del jersey con el olor de las sábanas recién tendidas y la lisura de los mangos de los aperos, del vientre maternal de las tinajas en sus manos vacías, manos humildes que devolvían a las cosas el orgullo de ser ciertas. 5. El horno. Amasando la arcilla cosechada, fabricando ladrillos y tejas en el horno. Así sobrevivieron a la historia. Se juntaban al llegar la noche y a la luz del candil formaban un nuevo círculo donde los vivos cuentan a los vivos para siempre. Y cantaban después de la cena y reían con humor irreverente o lloraban un poco al recitar poemas en futuro que lloraban con ellos de memoria, de tanta iniquidad acumulada, tanta renuncia, tanta indiferencia y tanta compasión que nada pudo. Miedos infantiles. 2. La gallina ciega. Demasiado trajín, incluso él, atento solo a sus voracidades, su huyenda, sus atrofias, sus picores, con la vista clavada en su nariz y su nariz abierta al interior del mundo, se asomaba sobre el portillo de la cochiquera, inquieto, poco antes de que el sol se levantara y los hombres, tras colocar los cubos, barreños y cuchillos junto al tosco cadalso de madera y ajustar sobre la viga del galpón el fiel de la romana, lo sacasen con una cuerda al cuello y escapara. Las madres, de pie junto a sus hijos, murmuraban lacónicas, piadosas frases hechas para la ocasión, la réplica del coro a la simple soberbia de vivir, el eco del chillido, el aire rebotando en la garrucha como una piedra que alguien arrojara sobre el esqueleto de un colchón oxidado en el pozo, y el calor de la sangre removida, el olor de la grasa quemada, los primeros bocados compartidos, la perfecta, terrible simetría de su cuerpo ya pesado, escaldado, dividido, mientras jugábamos a las persecuciones, a la gallina ciega bajo el aséptico blancor del cielo. 5. La voz de Nuca. Teme al silencio, pero cada tarde le pide ser su amigo.
y se levanta mientras los otros duermen y camina por la penumbra fresca del pasillo hasta llegar al patio, donde espera. Pero el silencio no aparece nunca, porque hasta nunca tiene también voz y ojos que miran a través del ámbar que lo ha enjollado todo con él dentro, el caudal de las grietas que ahora siente latir sobre las líneas de su mano bajo la nueva capa de pintura, la sombra del jilguero que aletea en la jaula vacía, los crujidos del mimbre destrenzado en la butaca, los planetas de moscas y de avispas flotando alrededor de los limones, y así hasta el infinito, que se abría, igual que los limones, en el zumo amargo que su abuela le ofrecía cada tarde para que no temiese más la voz de nunca, luz de beber que alumbraba los cuerpos por dentro. La encarnadura. 1. Enigmas de la naturaleza. Era mi libro favorito. Era un regalo de mi padre, lleno de gráficos y epígrafes, fotografías en color de máscaras, de buceadores en el Antártico entre nubes de krill, de esquirlas de cristal, de ocelos y cefalotórax vistos con microscopio 100 veces más grandes e indecibles, como lo que sentía con «y los árboles se volvieron piedra», escrito junto al fósil en el que me costaba un poco dar con el árbol. O al llegar a lo de la partenogénesis, o al tratar de entender qué fue lo que llevó a las procariotas a fagocitar otras células y a convertirse en eucariotas, inaugurando la noción misma de vida, separando lo vivo y lo inerte en el mar primordial. Fue de mutuo acuerdo. La carencia de núcleo y de membrana respectivamente, o el hambre sin más y la lucha por la supremacía, fue un acto rutinario, ciego o una singularidad. ¿Cómo se llega a ser nosotros? ¿Qué hacemos aún allí, mi padre y yo, sin responder? Yo con mi libro favorito, él con mi vida por delante, los dos mirando al infinito más próximo, no con nostalgia, sino con nuestra única certeza, que no nacemos, no morimos, solo nos separamos. 4. Partitura. Estás escrita en mí, llevo tus manchas como la luz de alumbre la ceniza de rosas de septiembre. Estás escrita en sí como las rosas de los tópicos místicos del mundo traicionado. Eres la encarnadura del presente. Estás en el presente como el líquen en el mar de Uralita del tejado, como el líquen sus hongos y sus algas, los vivos y los muertos te conforman. Estás con los que nacen sin pecado, clavada en las encías de la tierra. Estás al otro lado del sermón de la montaña, con los que sobran sobre la partitura de los surcos, original como la primavera, disléxica como los de Efraín, igual que la palabra Extremadura, escrita en un poema de Chelán, sonando incomprensible, sin idioma. 19 de noviembre. Hay nada nuevo bajo el sol, salvo el sol, que es nuevo cada día, salvo el sol, que sale para todos, para la indiferencia, en suma, que nos borra. Hay un lugar donde aprendí que las palabras tienen familia. Cada vez que regreso, cada grano de arena me saluda, y el viento que no pudo devolver las hojas a sus ramas, y tu mitad de mi vida me llevan de la mano hasta donde no sé para que cante.
dos espaldas. No sé quién soy, qué tengo para darte, pero si vienes a vivir conmigo, pondré mi mesa junto a la ventana para verte llegar cada tarde, porque me gusta verte doblar la esquina, cruzar la plaza de lejos, en silencio, y preguntarme cómo estuve contigo tanta muerte, cómo pude volver y recordarte. No vi en tu cuerpo propaganda alguna del eterno retorno, de la eterna juventud. Lo amé sabiendo que envejecería, lo amé sabiendo que te perdería, lo amé más allá de la euforia y la elegía un día que podría ser un día de cualquier siglo, justo donde coinciden el máximo deseo y la total conciencia de la no restitución. Lo amé como quien bebe de la copa de barro de la alianza a secas, sabiendo que las aguas no se me abrirían. Entré hasta el séptimo fondo del barco de la noche con la otra punta de la lengua. Escribí versos para la ocasión. Sonaban bien, pero no se entendían. Gracias a los avances sin parangón de la tecnología, pronto comprenderemos el miedo de Platón a la escritura, aunque nunca sepamos qué perdió, qué perderemos ni si lo perdimos, cuál es la diferencia entre la muerte y los nuevos soportes de la vida, cómo nos alcanzó a través del tiempo circular y el lineal este presente que se acumula, igual que las monedas en el pozo, igual que la amapola en el trigal y los barcos de pesca de bajura en las marismas, comidos por la bruma y el palangre. Como los azulejos decorados en el estaribel del mercadillo donde elegimos este por su punta de proa de barquilla con una banda blanca en la que pone «O futuro» para conmemorar nuestro paso por altura. No me acostumbro a despertar contigo. Es como amanecer en otra casa con un siseo de aspersores, como niños jugando a llamar al que pica, se da la vuelta y no ve a nadie, como el mirlo con su pico de oro cargado de lombrices. Es la felicidad, y la felicidad, más que mi fuerte, es este estarse así, desprotegido. No me acostumbro a despertar contigo, oyéndonos latir el corazón descalzo, en la noche de siempre, por la casa desierta. En el trigal la amapola, y en ti tú, sonriendo, con la policromía perdida de los bronces antiguos y los templos. Reprimir la inquietud por el destino, aferrado al vigor de un pasaporte, es un gran logro de la democracia. Toda esta gente y cada una, con su derecho a desear, en la cola estancada del vestíbulo, en la luz terminal del aeropuerto, si la noche hace oscura. De camino en el taxi en Duermevela, oí llover solo en los parques, toqué la piel del mes de octubre del año cero de la noche, entre la inflamadura de las cúpulas y la radiografía de los puentes. Y vi edificios ciegos asomados al temor de encontrarse sin querer en una zona no autorizada, hablando en lenguas muertas. Estos sitios históricos no garantizan que el pasado esté orgulloso de haber sobrevivido. Este lugar es puro porvenir, según las normas internacionales que regulan las dimensiones y la neutralidad del mobiliario. Gente que sigue a gente, gente que se vigila, gente tenaz como la aguja del segundero de un reloj recién parado. El alemán de raza negra envejecido del escáner de códigos producto abrió sus ojos como el dios de un río perturbado en su lecho por 2 gotas de agua. Éramos un acorde en la infinita inmensidad del rostro al pasar por tercera vez el control de pasajeros. Guantes de látex adecuaron al protocolo nuestras pertenencias y el arco detector del hombre de Vitruvio y la ausencia de insectos y otras formas de vida nos dejaron a solas definitivamente con la medida humana, al otro lado del umbral de la sospecha, en el punto de no retorno.
dueños al fin de nuestro hueco, listos para ser arrojados más arriba. Perdónalos, naturaleza, por haberte llamado realidad para poder creer que fueron hechos con lo que desconoces de ti misma. No pueden tolerar lo que son, capaces de imaginar que son. Turnos humanos, gente que sufre la literalidad de sus metáforas, levantar, derribar, levantar. El mito de la resurrección es terrible. La tierra entera despertando en plena productividad, el viejo sueño de la economía. Perdónalos como ellos te perdonan por su infancia difícil desde el punto de vista de la especie, la única que ha dado su nombre a un nuevo eón, la única con prisas quizá del universo, la única que huye quizá de la galaxia para imponerse a la próxima gran extinción, un paso por delante del incendio, como la nube que el céfiro burlón aleja del crepúsculo y las grúas del puerto, como monstruos cretácicos, ven volar sobre la superficie de las aguas. Que se queden así, sobre la arena, carne con carne, como un libro abierto, que se rían así de la muerte, sin robarle a la muerte su victoria, que se añoren así, como la nube a su sombra que camina sobre la superficie de las aguas. Resumiendo, en fin, de todas formas, un milagro no tiene por qué ser solo la fantasía de alterar el orden mismo de la incomprensible naturaleza para sojuzgarla, ni un azar favorable, ni una gesta prestigiosa, tampoco la manzana que sostienes como recién cogida del paraíso, ni la inteligencia, la oscuridad de todas nuestras cosas. No somos dignos de mejores causas, pero nos gustan las metamorfosis, el folclore, la Biblia, nuestro oficio, por su manejo de lo inesperado, por su romance con la salvación y su infidelidad con la condena, por su fondo de historias verosímiles sobre la gracia y la debilidad, aunque sean improbables, como aquella que te conté, la de los espartanos, la noche antes de arrasar Atenas, poseídos de ira y de rencor hacia los atenienses, a pesar de ser los ganadores de la guerra, cuando rompieron todos a llorar, después de que un rapsoda les cantara algo de Eurípides y decidieron, dignos de su ambición por vez primera, que la cuna de un hombre semejante no merecía ser devuelta al polvo. ¿Me escuchas? Sí, la historia, la recuerdo, y sus rostros, asombrados de verse así, tan desnudos, lo sordo tras la explosión, el alma reivindicando su independencia del mal, su poder para frenar la maquinaria, el asombro de quien se sabe incapaz de comprender su experiencia, más dignos de su ambición que nunca, recién cansados de hablar con la boca llena de ceniza. Mira al mar, ¿ves? Está cambiando el viento. Sí, sí, somos, existimos, aunque sea improbable. Extraño mío. A Pedro en va Mitsuno, in memoriam. Con palabras sencillas, sin doblez, pero que duden de su propia inocencia. Es el único modo de encontrarte donde quiera que estés, ahora que no eres, ahora que ya es como si nunca hubieras sido, con una melodía parecida a la nube que duerme abrazando la caldera del volcán y se va deslizando hacia la jungla como el polvo después del derribo, que cubre los cultivos de café, de malanga y de ñame, que cubre a las criaturas de los bosques colgadas boca abajo en los puestos de comida del camino del uva, que cubre los tablones mal clavados de los bares Rosana y Filomena, que desfigura la estructura del gigantesco campus de hormigón y otras ruinas recientes,
y tu ciudad sembrada de lagartos del color de la lava casi dura, levemente, sin acercarse mucho, para no distraer al tejedor que habla con su reflejo tras el cristal ahumado en el alféizar, para no molestar al cuervo pío que cuida de su pollo en la palmera, para no interrumpir el incansable arrullo de la tórtola ojirroja ni al martín pescador que se acicala tras su baño diario en el estanque, hábilmente, con la gracia precisa, para no tropezar con la sonrisa del presidente eterno en todas partes, en los coches, las tiendas, vallas publicitarias, pegatinas, cuadernos y vestidos de popó, con sus eslóganes admonitorios y sus dedicatorias a sí mismo, y fundirse serenamente con tu rostro un día de verano en la estación lluviosa y distinguirte sin apartar la vida de la vida. Es el único modo. Mirar como mirabas en el teatro lleno de mosquitos el día en que te vi por vez primera mezclado con los otros alumnos del taller, junto a los otros, pero en un lugar donde solo ha llegado mi nostalgia, donde vuelvo a escuchar ahora que no eres, ahora que ya es como si nunca hubiera sido lo que las nubes te cantaron recién nacido. Estás ya en este mundo y de él no saldrás. Aquí tienes la lluvia, así suena, pero no tengas miedo. No añoro las ventajas de pertenecer a una comunidad bien definida, menos aún si tengo que inventármela. Sé distinguir las buenas intenciones de los hechos y sé también por experiencia que algunos sentimientos son por naturaleza colonialistas. Pero lo cierto es que te quise, nada más verte, que te esperaba y acabo de enterarme de que has muerto cerca del Muni en el océano mientras acompañabas a tu hermana en el barco de Bioko al continente. No pensaba decírtelo, menos aún públicamente. Si te lo digo es porque tú lo entenderías y porque te recuerdo, recién condecorado con tu primer carnet de biblioteca y tu primer diploma inútil a todos los efectos, tu inquietud por si se olvidarían de añadir tu segundo apellido, el de tu madre, y la facilidad con la que te sumabas a las celebraciones de cualquiera. Y recuerdo a los otros, cantando para los países, con sus simangas, su fiebre endémica, su ayuno, cuerpos hechos para la mezcla y la disolución, hechos para el deseo de ser más numerosos, lo que comparten todas las criaturas, un lugar donde no temer no existe. Nosotros, los que tuvimos historia y alcanzamos después una mayor esperanza de vida, que no sabemos cuál es nuestra culpa ni quiénes son nuestros hermanos, vivíamos mejor cuando podíamos hacer oídos sordos, cuando era tan grande el mundo y tan disperso que aún no nos dolía. Un lugar donde me recordaste, nada más verte, que la hoja de la espada nació de las hojas de los árboles, las flechas de los pájaros, las cárceles de las costillas. Cantan para los países. Los países no saben que les cantan. Cantan para todo el mundo. El mundo nunca les ha oído. Soledad es el nombre de los que se lamentan. Soledad es el nombre. Pues la lluvia no suele caer ante la puerta de una sola persona. Son como el aceite puro. Están contentos.
Abraham Grajera, Eugenio Madrid, Juan Manuel Uría, vuelvo a subrayar nuestro agradecimiento y muchísimas gracias por la atención a todos. Ziklo ni amaiera emango diogu, dena ondo bidean beste bati hasiera emateko. Nos vemos, ojalá que sí, el año que viene en una nueva edición de Poética. Que tengan unas felices fiestas. Jai zoriontsuak eta urte berri on. Agur, eskerrik asko.